Раз, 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 раз. Здравствуйте. Звук, звукун привыкли. Раз, раз. Раз, раз. Или суохту. Бар да звук? Дьэ, инник буоллун эрэ. Официальный сайтка киирэбит. Есия.ру диибит. Дорооболорун, дорооболорун. В свете последних событий диэби курдук. Экстреннэй случай буолан эрэр быһыылаах дии. Онон бу киэһэ сонун бөҕөтүн иһиттибит. Туох диэн, туох диэн этэй? Ото оскуола илигин үлэлээбэт буоллулар дии. Асын уже оскуолата хасыҥатын оскуола үлэлээбэт буолбут диэн. Ол иһин бу көрө киирдибит туох буолбутун дии. Таарыччы подписчиктарбын кытта кэпсэтээрибин. Баар туом ким эрэ ыйытардааҕа буолуо. А так вообще бу спорт тематын барытын туох баарын барытын коронавирус ылан затмевайдаан кэстэ. Глава Якутии утвердил меры по противодействию распространению коронавируса. Ввести Ввести на территории республики так повышенной готовности. Ага. Бу марын тахсыбыт сөп, марын хаска тахсыбытый? Уу, тута уһуна уһаабыты. Мин чааһа уһаабыт дии. Во сколько диэн мин диэбит курдук. Булбуттар да точно урдух эппитин көрдөрөҕүн да урдух эппитин билигин көрдөрөн көрүөм эрэ Кубок чемпиона вообще буолара хаарбах буолбут үһү. Тоҕо диэтэххэ, маарыын инньэ диэбиттэрэ эбиэт кэнниттэн. Бастаан буолар буолар диэн тебе зритель онтон буолбат курдук быһыылаах диэбиттэрэ. Точно биллибэт онон. Урудук эппитин ханна көрдөрөбүнүй? Ютубка баара буолуо да? Суох буолуо дии. Хаалтыстаах уолаттары харчы оҥоро сылдьаллар. Статистиканы көрдөххө, быдан элбэх киһи э, сүрэх уонна араак ыарыытын олор чем коронавирустан. Дьиҥэ оннук. Явно политическай подделкалаах эти вопрос. Дорабаларын, дорабаларын быгыалаамаҥ, оптовай Дан эм-том хаччыннан баар эрдэххэ киирэргэ, арҕахха киирэргэ Э, Маарыын биһи кырдьык омуна суох оптовайдаабыппыт. Оптовайдаан баран наһаа жестко оптовайдаабатахпыт табаарыһым так жестко оптовайдаабыт вообще дьигэ. Мин буолана обычный оптовай курдук кэлэммин ылбытым. Хайдары билиҥҥи киэһээҥҥи сонун кэнниттэн хайдары хассын бараммын өссө жестко товарищ гыныахпын баҕардым хайдары. Оттон дьиҥинэн наһаа паникалааман гынан баран маннык бэйэлэрэ паникалатар буоллахтарына хайда эрэ диэбит курдук. Дыр дыр киһи билиһин биир хайа буолла инстинктивно куттанаан буолла онтукайгын хайыыр ити онтукайгын ити паникалаттараллар диэбит курдук. Биир киһи точно ыалдьыбыт диэн ватсапка сонун кэллэ диэн доргуччу ааҕан иһитиннэрэбин да. Тобу группа аайы күлүйдэ сылдьар диэбит курдук. Аны манна этимэ диэбиттэр. Дьэ кэлэн диэ. Этимэ диэбиттэр. Точно ыалдьыбыт игин диэн ватсапка кэлбит этэ. Ону наһаа паника тардааччы мин буолан хаалым. Лучше эппэт инибин дии. Манна булбуттар дииллэр. Баҕар сымыйа буолуо, онон точная информация суох буолла. Точная информация информа туох официальный сайтка таҕыстаҕына биирдэ онно айманыахпыт. А так мин хымыйа ураҕа тарҕатааччы буолбут буолаалым, онон лучше эппэппин. Минидэ кытта интригалаастым да? Чэ буоллун. Так, уопсайынан Мин мары Модуҥҥа бара сылдьыбытым һээп. Модуҥҥа буоллаҕына дьэ ханна эрэ оччоно типа били барыта күрэхтэһии барыта бобуллаалла международнай ааттар таһымнар вообще этэ да барбаппыт манна местнай локациялаах күрэхтэһиилэрбит эмиэ министр спорта указ таһаарбыта. 50 киһиэхэ да күрэхтэһиилээх, 50-тан элбэх киһи буолла күрэхтэһиилэр уже бобуллаллар диэн. Ону көрүөххэ эрэ. Блин, үчүгэй баайтык хайыахха. Министерство спорта Россия, да? Сайттара быһыдьар да? Манна бар булуохтаах. Көрүөххэ эрэ. Ага, бу кэллэ. Семен Чердонов, Бу кэллэ. Однако тренировочные мероприятия спортсменов по видам спорта будут продолжены в штатном режиме. Но при условии, что в занятия будут вовлечены не более 50 человек диэн. Ол аата дохсуҥҥа биэһэн киһи тэҥҥэ дьарыктаныахтаах диэбит курдук да триумфка эмиэ оччо курдук да модуҥҥа эмиэ да ол аата ото бу уже уже билиҥҥи киһээҥҥи сонунтан иһиттэххэ вообще бүттэ быһыылаах. А, ото НВК-ҕа не диэбиттэрэ дии. Онтон НВК-ны ити хайааннар ыыта эспиттэрэ дии. Мин ону стористаабытым уонна соһуйдум ахан. Куттанным уонна кэргэним уонна астына оскуола үлэлээбэтигин диир. Ото күндү үлэлээбэт диэтэ батта дии. Онон балаһыанньа ыараан эрэр дуу, тугуй дуу? Саатар мин бистримнааммын эмиэ дьон аймадарыгын быһалаах. Ынырык элбэҕи суруйаҕыт дии. Кубок буолар диэбиттэрэ онтон билигин биллибэт. Хабиб точно буолбат. Хабибтаах туох Гречка ылбытым, рис ылбытым, сахар ылбытым, арыы ылбытым, яичный порошок ылаары гыммытым суох этэ. Асын баран ылабын явно. Буларым буолуо. Харчы сотору маннык буолааны сыаната суох буолар. Вовлечены не более 50 человек. Инники 200 человек диэн дии Айсен Сергеев страницатыгар. Так, правительство... Это манна баар да? Манна баар бу дии. Манна гынахпына. Бу кэллэ. Эффективный регион в Якутии внедряет систему бережливого производства. Оттон, а, бу кэллэ. А, манна аахтым быһылаах дии. Согласно документу спортивных бу в Якутии запрещено проведение спортивных, зрелищных, публичных и иных массовых мероприятий с числом участников более 50 человек. Итини буоллаҕына ким эмиэхэ замминистра Семен Сергеевич Чердонов подчеркивает да, от министерства. Ну вот. Короче, бу бу коронавирустан сылтаан туох баар барыта билигин айка-айка буолар. Барыта бүтэ аҕалар диэбит курдук. Биһиэхэ олор мин предприниматель буоллаҕым дии. Ол иһин предпринимателлэргэ биһиэхэ особенно ыарахан. Билигин үлэ барыта тохтоолор, дьон дьарыкка кэлбэт буолар, соответственно хаччыҥ эмиэ киирбэт буолар. Эн бу арендаҕын, билигин өссө аренданы обязывайдыахтара, арендаҕын төлөө диэхтэрэ, ханна эрэ кредит даҕаны, ипотека даҕаны тохтоон хаалбата буолуо мин санаабар. Мин онтон сөҕөбүн. Это соһуйарым буолуо. Красноярскайга билбэтим хайдаҕын Дьокуускайга Хата кэпсэтэн сирэй маската вообще суоҕа Дьокуускайга бүппүт быһыылаах. Ааспыкка диэки уочараттахан ким эрэ табаарыһым Гриша көрдөөн-көрдөөн баран булбатах этэ, онтон хантан эрэ булбут этэ. Историһыгар көрбүтүм. Кто ищет, всегда находит, а так не продаю игин диэбит этэ. Мин санаабар ити мааска атыылаһан туһата суох быһыылаах. Үс чаас сылдьар уонна быраҕаа иһэҕин диэбит курдук. Лучше Марланан оҥостон баран антыбайгын сууйа-сууйа сылдьыбытыҥ быдан ордук ба. Эн икки марланы посменно ылыаххын син ба. Даже үһүгүн оҥостон баран. Так, предположительно, этот топ-менеджер одной из компаний, приехавший из Швейцарии, как сообщают источники, из инфекционной, из инфекционной больницы переселяют больных. Многих срочно выписывают в поздний час. М-м, Дорооболоруҥ, онтон спортивнай заллар дьарыктыыллар эмиэ. Ото итини билбэтим, Мария Данилова. Итини араас хата эмиэ боболлору булаһасын кыннарыахтара явно хаддар не дии саныыбын. Онон голяк буолар вообще. Топ-менеджер диэтилэр да. Экономика вообще, блин, урбут тобуктаан ылбыта, билигин вообще дьиикэ барыы, маҥхайыы буолла быһыылаах. Москваттан дииллэр этэ да? Оннук курдуга. Ханнык эрэ куоракка дуу, Кытайга дуу, Кытайга дуу, ханна эрэ короче, э, Москваҕа быһыылаах. Или ханнык куоракка дуу. Чэ, ханна эрэ иһэп маска туһах маҕаһыыҥҥа киллэрбэттэр эбит дии. Булгуччу мааскалаах илдьэхтэххэ диэбит курдук. Өскөтүн кубок чемпиона буолар буоллаҕына устабын обязательно устардыы былааннаах сылдьабын. Маскалаах тиийэн. Все товарищи, все товарищи официальная информация. А, бу мемарыҥаттан копируйдуу копируйдуу ыыталлар дии бу сонуну. Тоҕо Путин айдаан таһаарыйда? Аан дойдуга буола турар буотах да вирус. Путин инньэ туох сыһыаннааҕый? Мин Путин эбитим буоллар, ити коронавирус Кытайга тарҕанан эрдэҕинэ сразу эрдэттэн пандемия биллэриэм этэ. Уже эпидемия диэн эрдэ. Короче, вообще сразу маннык балаһыанньаны олохтуом этэ уонна сыбыытааһыны оннук маннык жестко перелеттарыгын авиапорт аэропортка сразу көрөллөрүн иин курдук. Билин вообще көрбөтөр үһү аэропортка. Эн ыалдьыбыккын да хайаабыккын да бааччы бэрэбиэркэлээбэттэр. Бааччы мин сабынаа иһиэм этэ уонна олоруом этэ. Биһиги минимум на 3 недели уже опоздали диэбит курдук. Билигин уже киирэр кирдиэҕэ уже Москваҕа. Отон Россияҕа ыалдьааччы ыалдьар дьон киирдэхтэрэ уже. Ону хойутааһын буолбут. Барыта хойутаан Рашка. Это же Рашка диэбит курдук. Ты минне дии саныыбын. Билигин хамсанан уже киирбит ыалдьар дьоннор уже киирдэхтэрэ дии. Конечно, билигин күлүү-элэк оҥостобут даҕаны манна кэллэҕинэ хас да киһи сүүһүнэн киһи илдьэн бардаҕына иэдээн буолара. Кытайга буолан хас да тыһыынчанан киһи өлбүт батта. Хас да киһи так статистика статистика коронавируса в мире диэн баар эбит дии. Актуальная статистика игин диэн. Кытайга игин Италияҕа сүүрбэти тыһыынча киһи бу ыалдьыбыт диэн. А, заболевшие иһэ. Чэ, Италияны ылан көрүөххэ. Заболевшие сүүрбэти тыһыынча киһи. Үтүөрбүтэ 2 700. Өлбүтэ Италия, Италия. Бу 2100 киһи өлбүт. Кытайга хаһай? Кытайга, Кытайга. Китай суох да? Аамай аҕыйах Россияҕа тоҕуһуон диэн дии. А то бу официальный официальный буолбатах эрэ билбэтим чэ. Просто бу көрө олоробун. Бастакы түбэспит саайка киирэн аҕыс киһи өлбүт ноль диэбиттэр. Бу отчуоттары киһи итэҕэйэр наада туох быалаах. Туох баар диэхтэрин сымыйаннаан суруйуохтарын сөп. Биһи Биһа сылдьар да. Ирак, Южная Корея. Ханна көтүтэн кэстим. Италия, Иран, ох Китай диэн. Китай диэн һоо вообще. Тоҕо ой да? Или манна да? Чэ ладно. Сытын сайтарыйын көрүөххэ. Бай. Туохха гынньах кыргыттарай. Э, бу тас диэн туох бытта? Тас, итар тас дип официальный источник буолуохтаах бочуона. Чэһэ. Так, тоҕо көрө сатаатыҥ Кытайтан кэллэҕэ дии. 50 старше. Кытайдар информациялара оһох батта. Вообще засекречено Индии курдук да? Кытай дисциплинатынан уонна организованнайынан организованнайынан кыайда. Севернай Кореяҕа дьону ытан кэспит диэн миэн баара батта. Тугу эрэ точно Китай диэн ханна баарый? Мин туох көрбөппүнүй бары баар диигиттэн. Опыт. Дьэ олорооччу. Кипр. Китай диэн суох. Чэ, проехали. Сомали. Кения, Камерун. Коронавирус Бүтэһик выпустары көрүөххэ эрэ. 18 часов назад. Ону холбоон көрөбүт да. Звуга иһиллэр да? Миэхэ иһиллибэт. Может, холбоон Аһаа, Петр Алексеев эмиэ тохтоото. Общественных местах. Петр Алексеев эмиэ тохтоото. Вообще барыта тохтоото күрэхтэһии. Тохтообот. Даже эти Кубок чемпиона буолбаппа. Бүгүн бүтэһик күрэхтэһиилэрин начаас түргэн маатык п-п-п трювка успейдааннар. Икки күннээҕи биир күҥҥэ имэн кээслэр быһалаах. А, звук иһиллибэт аттанан туран. Здравствуйте, битти. А, мана настройкалах иннэҕэ элбэх баай эбит. Чэ, ладно. Тоҕо иһиллибэт эбит олара так. Настройкалан көрөх. Туохтаата дии. А, биһин ВК-лары көрүөххэ буолла дии. Биһи туох буолла дии. Чугас чугас сайтпытын. Маарыҥҥы маарыҥҥын хотторботулар ини надеюсь. Аны ютубка тахпыта буолла дии. Национальная библиотека сэмсэ сыл сэргэ Сэһэн, санаа күүһэ, тэтим чааһа, Саха сирэ информационнай биэрии. Сэттэ чаас наряд түөрдэ. Киһи булан ылбат эбиппэт Дии. Арай НВК сайтыгар киирдэхпитинэ nvk.online Так, манна атыны кэпсии олороллоро буолуо. Бу лайв версията. Маны манна бу сайка вообще перемыкаламат даҕаны, хайаммат даҕаны, туох буолбутун көрбөккүн даҕаны. Бу бу саҥа күн турда сүрдэ Якутия 24. Чэ уопсайынан дьиэтигит да Хассын балаһыанньа мелоруйара буолла, хассын буоллаҕына маннык өскөтүн балаһыанньа олох абытай буолаары гыннаҕына кимниин эрэ медицинскэй тэрилтэ эйгэ үлэһитин кытта манна прямой эфирдэхпин баҕарабын. Отон кини манна миэхэ кэлбэт, конечно, просто дьиэттэн удаленно олорон дискордунан да хайаан да видеозвонок оҥорон баран кинини прямом эфире кэпсэтиэххэ сөп уонна кини кэпсиэн сөп тугу гыныахха нааданный, хайдах обезопаситься диэбит курдук уопсайынан диэбит курдук. Арый познавательный оҕо стрим буоларын курдук, а то мин манна бэйэм лааҕыла олоробун, туох даҕаны тугу да билбэккэ эрэ диэбит курдук. Бу этэрбэс араадьыйа сонуннарын кэпсэтиһэ диэбит курдук. Залбын хаппатым, отон хасыҥатын хабаллара ула диэн тодоһуох. Барбытын хабаллара ол. Отон хабаллар диэн батах вопрос тохтотоллор буолла дии. Вот онон оннук. Ютубка трансляция баар коронавирус туһунан лайв статистика. Вот эти ити туһунан элбэх бадьыҥа. Последняя новость. Что такое коронавирус диэн ким эрэ өчө баай туга баар этэ. Өчө чокка баһараллар коронавирус диэн тугун. Дэриэбинэҕэ көһүөхпүн баҕарабын аа, барыахпын баҕарабын. Онно бу чокка. Дьаамба бэйэм баҕар тыаҕа вообще юргараах запас ыһыгдьан баран ыгыга миинэн бараала дии курдук да хааҕын тутан баран туох эрэ кэллэ да кыра-кыра. Хайдах иһиллибэтий? Эс. Тоҕо инник гынарый? Миэхэ чөккө иһиллэрди. М. Пыбыттан тахпатах эбиппин. Тоҕо иһиллибэтин сатаабатым братцы. Ютуб пятый фильтруйдуур да? Дьаабы дии. Так, онно диэн буолааччы. Наушникпын уһуллахпына диэн буотаҕа. Уонна шабата кэлиэхтээх этэ. Кэбис. Тоҕо иһиллибэтий? Ийэбин быһаарыгын. Маннык Профильным министерствам и ведомствам поручено организовать своевременный завоз социально значимых продовольственных товаров, в том числе предоставление бюджетного кредита, государственных гарантий, гарантий и плановых субсидий предприятиям, осуществляющих завоз. Обеспечите двухмесячный запас продовольственных и непродовольственных товаров, товаров первой необходимости. Также в ближайшее время в штабе внесут предложение по продлению сроков окончания школьных каникул. Фонд развития малого предпринимательства окажет дополнительные меры поддержки субъектам малого бизнеса. Указ, еще раз напомню, регламентирует и обеспечение защиты сотрудников на предприятиях. И за это будут отвечать их руководители. Согласно этому указу, обеспеченность должна составлять не менее 2 месяцев на складах и полках магазинов. С нашей стороны предприниматели, ну, они как и заблаговременно, как и ежегодно перед началом распутицы все равно завозили и завозят товары, но при этом при наблюдении потребностей и ажиотажа со стороны предпринимателей, покупателей был ажиотаж, но он все равно будет преодолен, так как на складах и в пути продовольственные продукты и товары первой необходимости, они уже едут, и на полках, и для населения О, будет Владислав, обеспеченность 100%. Жесткая Ну, что идея. касается продажи социально значимых товаров, по которым ведется А что и приняты предельные наценки Поликлиника Мюрреля товаров, Это по хорошо. ним Мимо. те предприниматели, которые допускают превышение цен, используя данную ситуацию, будут приняты меры в соответствии с Российской кодексом административных правонарушениях. И если население это замечает, то смело может обращаться в органы местного самоуправления, при которых есть административные комиссии, и данные случаи будут фиксироваться и будет проведена работа с данными продавцами и предпринимателями данных товаров. Организациям Якутии рекомендовали по возможности перейти на дистанционную работу. Также работодателям рекомендовано обеспечить измерение температуры сотрудников. При этом лица с повышенной температурой должны быть отстранены от работы. А, еще раз напомню, следует, кроме того, воздержаться от направления работников в служебные командировки на территории иностранных государств и в регионы России, где отмечается неблагополучная ситуация по коронавирусной инфекции. Что же касается вахтового метода работы, рекомендуется оптимизировать количество сотрудников, привлекаемых из других субъектов России, а также увеличить продолжительность вахты до трех месяцев. А как вернуть деньги за турпоездку, отмененную из-за пандемии? Этот вопрос сегодня больше всего волнует якутян, у которых на руках остались неиспользованные авиабилеты и турпутевки. Якутяне стали массово отказываться от поездок не только за пределы страны, но и между регионами. Ситуацию усугубляют федеральные турофирмы и авиаперевозчики, которые никак не хотят идти навстречу. Ульяна Шагина разбиралась, разбиралась в проблеме. Дьэ. 18 родителей семиклассников одной из столичных школ еще в январе решили отправить детей в каникулярные дни в Москву на профориентационный тур. Билеты были куплены сразу же, и никто тогда не подозревал о пандемии коронавируса, объявленной Всемирной организацией здравоохранения. С коронавирусом у нас вообще резко изменилось все. Теперь вот мы боялись, когда вот э, коронавирус уже начали, начался, да, и вы консультировались, но Москва нас успокаивала, говорили, там у нас ничего такого нет режима, приезжайте, приезжайте. Паника среди родителей школьников началась несколько дней назад, когда число заразившихся коронавирусом в Москве начало нарастать. К слову, за последние сутки их число увеличилось на 20 и составило уже более 50 заболевших. По указу мэра Собянина в Москве отменены все культурно-массовые мероприятия. Родители, естественно, решили не рисковать здоровьем своих детей и решили отменить поездку. Обзвонили вот нашу турфирму, авиакассу. Они сказали, вот с федерального, э, с федералов у нас приказов нету, так что э, по приказу Республики Саха-Якутия мы не можем возвратить вам деньги и вот эти всю, всю стоимость. У каждой авиакомпании существует свой регламент возврата билетов. Авиакомпания «Нордвинд», где родители школьников приобрели билеты, соглашается вернуть деньги со штрафными санкциями. Такая же ситуация произошла и с путевкой, которая приобреталась у федеральной турфирмы через местного агента. Мы сейчас подошли в турфирму, где родители покупали турпутевки для своих детей. А, давайте зайдем и послушаем, что они говорят. Руководитель агентства, ссылаясь на решение своего головного офиса московской турфирмы, предложил единственный вариант решения проблемы – это перенос даты вылета. Причем встречающая сторона отказывается вернуть стоимость путевки, ссылаясь на то, что основная сумма уже ушла на оплату расходов. Сейчас у них все услуги проплачены, получается, гостиницам, все экскурсии, все услуги. Я сам же не решаю, я только турагент, получается. Родители оставили коллективную заявку на возврат денег. Смогут ли они вернуть хотя бы какую-то часть потраченной суммы, также непонятно. Причем на местные агентства не действует даже указ главы республики, согласно которому граждане не имеют права выезжать за территорию республики с сегодняшнего дня. Ну тогда заявление пишите, э, туроператор рассмотрит. Там со штрафом возврата будут. В рамках указа главы республики возврат гражданам ранее купленных авиабилетов по разным маршрутам касается только местного перевозчика авиакомпании «Якутия», летающим за пределы региона. Если до этого мы решали этот вопрос в индивидуальном порядке, граждане обращались, и мы отрабатывали в рабочем порядке через совещание, через переговоры с авиакомпанией. Сейчас Министерству транспорта дано поручение системно подойти, просто а, если есть отказ, а отказ должен быть от полета официально оформлен с указанием причины значит, введения, соответственно, значит, а, с, с указанием причины ситуация в стране, она всем на сегодня понятна, и, соответственно, после этого уже будут приниматься меры по возврату с нашей стороны. Имеется в виду со стороны авиакомпаний по системной работе. Указ не распространяется на федеральных перевозчиков, тем более республика не может повлиять на работу московской турфирмы. А это значит, что родителям школьников придется самостоятельно решать возникший спор. Ульяна Шагина, Григорий Хлопков, Григорий Николаев, Якутск. Мы следим за развитием ситуации. Не переключайтесь, оставайтесь с нами. Удачи вам. Уважаемые жители и гости города Якутска, с 16 по 22 марта состоится чемпионат и первенство России по северному многоборью. Участие примут все сильнейшие Иһиллибэппин диибин. Билин Сөп, көрдүүп бытыдьэ. Балаһыанньа балаһыанньа жесткайдаммыппыт дии. Балаһыанньа жесткай бы Отобу МВК-нан эттилэр дии башы миигинэ да паника дьиикэ барда дии. Онто те кэлии бар боппуруоһун те хатаан билеттэрин төнүннэрбэккэ сылдьаллар дии. А так уолаттарбыт Красноярскайга бааллар дии. Кимнээх эрэ ханна эрэ өссө сбордун сылдьаллар диэн тустуктарбыт. Олор хайдах кэлэллэрий диэбит курдук хаһан кэлэллэрий, тугунан кэлэллэрий? Ок, Пинигин Ньургун доталыы киирдэ диэбит курдук. Онон хайдах буолара тоҕо балаһыанньа? Балаһыанньа ыраабычча. Максим ити аата тугуй? Холобур, мин Москваттан да сатаан дьиэбэр көтөн кэлбэппин да оннук курдук аһаа. Оннук диэн быһаардар батта. Ким да ханна да барбат диэтилэр кэлбэт да хайа. Да, Владик явно хасын все уже бүттэ быһалаах. Бүттүүт быһалаах дьарыктана. Кэлэхтэринэ икки неделя карантиҥҥа олордоллор. Икки неделя тоҕо этэбин да, тоҕо этэххинэ икки неделя диэн инкубационный период. Эти э, гриппкэ игин обычный это ыарыыга инкубационный период. Инкубационный период аналаата икки неделяны быһа организмҥар киирбитин иһин билбэккин. Спокойно доруобай киһи дьаанантан икки неделя буолан баран дьиэ дьан хаҕалыйын. Паам! Онно биирдэ билэн, оо, дьуу диэппин дии саныыр. Ол тоҕо эрийэн дьыбыккын билбэккэ сылдьаҥҥын дьон боҕо сыһыарыаххын сөп. Онон тиһэрэхтээх баай. Ол иһин бу ыарыыны отследии гынар эмтиир эмиэ жестко ыарахан. Ол иһин ити барыларын изоляциялаһытылар. Эти үс неделя нараат уже үлэлээбит буолуохтаах этилэр. Уже былыр маннык э, туоххата чрезвычайная ситуацияҕа хайа матаннаан олох охсуһа дьырбатта. Өлөксөй иҥ баар дии. Бэйбэрикэн. Отон эрдэттэн инник үлэ барбыт буолуохтаах этэ. Үс неделя нараат түгэриҥ диэбит курдук. Ымымыр голяк бу. А когда прилетает? Не знаю, а когда прилетает. Антон уһун буолан сөп инкубационный периода. Өссө да уһун буолан сөп. Уһун буола вообще капец диэби курдук. Үс неделям буола почти буолта. Эн билбэккин бу. Баамын харыгар кырдьыга дьыбычаннар кэлбиттэрэ буолан биллибэт буолааччы. Онон онно балаһыанньа ыарахан отту. Биһи маны кэлэрим ким да баҕарбатах буолла олох Макс паникер буолбатаҕа, спокойно олоробун дии. Вот көрдөрдүлэр дии, бары паникалаат бары бары барыларын паникалаттылар быһыылаах. Дьиҥинэ үс нэдиэлэ наар өттүттэн кырдьык барыахтаах этэ дии саныыбын. Үс-түөрт нэдиэлэ. Сразу билбиттэрин кэнниттэн сразу туох баарын барытын закрывайдаан кими да киллэриэ суохтаах этилэр диэбит курдук. Билигин уже кэлэр-барар уже барыта аастаҕа диэбит курдук. Буолбуппаттаа буолуон сөп. Такситы дакаастаан дойдуга барыахха да сөп курдук. Заллар дьэ ити боппуруоһу хаһсан арааската билэрбит буолуо. Хасын киэһэ эмиэ стримҥэ тахха сылдьан прямой эфиргэ кэпсэтиэхпит туох уларыйыы буолбутун биир суукка устатыгар. Тохсун, Модун, Триумф эмиэ хабыллаллара буолар. Маарыын Модуҥҥа сылдьыбытым эмиэ хаарбах состояние олороллор этэ. Туох диэн, это буолуон сөп диэн. Скорее всего, бу хабаллара буолуо диэн. Онон хассын уже гыналлара буолуо. Топ-менеджер это Катадин копируйду копируйду ыыталлар диэти баҕар ким эрэ хэмиэннаах өлбүт буолуон син буолуо дуо. Бастакы коронавируһу 65 сыллаахха булбут ОРВИ-нан ыалдьыбытын дьоннортон, ол мутациялаан биһиги SARS-CoV-2 буолбут. Вася маны билэрэ бөҕө. Улаханнык көрбөппүн ити коронавирус туһунан статьялары, видеолары игин. Биирдэ көрө сылдьыбытым. Оттон свиной грипп, куриный, э, свиной грипп, куриный грипп, э, сөкүмнэ баартай. Итилэр, короче, бары мутируйдааннар ити хайаан иһэр ити мутируйдаан грипп ыалдьан мутируйдаан мутируйдаан инник хайыыр эбит. Уларыйан иһэр эбит формата. Онно противоядие булаллара бу антивирус булаллара ыарахан. Ну, аэропортар вообще хабайахтаатылар. Ким да кэлиэ бары ыһыктааты бүттэ дии. Бүттэҕэ дии онно. Ити мероприятиены ыйын ырааттыгар ыыппыт буола эбиттэрэ буоллар билигин биһиэхэ маннык буолуо суоҕа этэ. Эбола, вирус Эбола, Эбола диэн тылы баардыбат өссө. Дьарыктара тохтулар дуо? Владимир Трофимов хантан информацияны ыллыгыный ссылкатын ыытыаҥ дуо? Э, ссылканы кэлбэт манна. Ханнык сайтан ылбыккыный? Да, сыыһа эмтэнэн вирус оннун оттарбат буолан иһэр. Куриный, птичий, птичий диэн да Чып буоллун даҕаны птичий. Куриный Сыыһа-халты саҥарыы буолааччы. Барытын кыайбыттара куриный. Туох куриный диир птичий даҕаны, свиной даҕаны кыайбыттара. Вахтовики жидыннан кэлэллэр. Сылааһы кытта YouTube трансляция баар. Саха сирин туох баар самолет массыына сылдьар сирдэрин сабан биһиэхэ наада эбит. Этэргэ чэпчэки даҕаны Регионнар иккардыларыгар эмиэ барыы көҥүллэммэт диэн дии, оччоҕуна Красноярскайтан кырдьык кэлбэттэр дии. Кэлбэттэр эбит. Уоттаргар иһэ дьахха бар эбит туох диэтилэр диэн. Невер суолун эмиэ диэбит курдук да. Барытын кыайан но биһиттэн тутулуга суох буолар. Ханна эрэ учуонайдар үлэлии олордохторо дии. Эмтии сатаан. Аны маннык дии. Эмтээн баран сразу бу билигин айан оҥорон баран били вируска кутан баран аа вируһу кэйдэ эҥин диэн араас катанын буолбата буолуо. Пык кутан көрөллөр уонна төһө эрэ бириэмэ барара буолуо дии хас эрэ күн эҥин диэбит курдук. Аны испытуемай эмиэ киһи наада буолуо дии. Или обезьянаҕа дуо? Обезьяна тестируйдууллар, ону обезьяна түрдэҕинэ аа буллубут дииллэр, ону киһиэхэ хайаан көрөллөр. Ол буолла башы ый ыйдаан буолан сөп буолла дии. Оннук буолта дии. Ол иһин сразу билбэттэр ба. Урут билин вирус диye. Вакцинацияны босхо биэрэллэр буолла дии хаччылаабаттар буолла дии. Айдахтарына. Сарсын медицина эйгэтиттэн кимниин эрэ кэпсэтэр киһи. Еще бааттык манна олорон боппуруос ыйыта-ыйытабын ту-ту-ту-ту жестко кэпсэтиэ этибит аа. Чё да как там. Медицина эйгэтигэр үлэлиир ким кими билэҕитий? Баҕар миэхэ сүбэлээри либо бэҕэт манна олорор буоллаххытына кэпсэтиэххитин сөп буоллаҕына миэхэ быһалыы тахсаарын. Оннук буо Патагония үөрэтиллэ илигинэ биллибэт буолла. Эмтээһин кэнниттэн. Аха, оскуола оҕолоро үөрэммэттэр. СВФУлар, үөрэх заведениелара үөрэммэттэр, орто үөрэхтэр, үрдүк үөрэхтэр. Гынан баран садиктарбыт сыдьаахтыыллар бытта. Садиктар 5 градус буоллун, коронавирус да буоллун вообще мокуй. Баран биир оҕолор оҕолорбут сыдьаахтыыллар. Отон тоҕо не диибин дии, официально диэн ким да хоруйбатаҕа дии. Садиктар эмиэ боптулар диэн. Студенты с понедельника уже не учатся же. 16-го. Со вчерашнего дня, да? Ага. Он уже хайабыттар мог, вообще мог. Петрович Саха киэнигэ киирэн көрүөххүтүн сөп. Петрович Павел Саха диэн инник хорула сылдьар инстаграмҥа стористарын көрүн. Эдэр хаҥас суруйахха садиктарга Оттон мин эрэ соһуйбатым буолуо Макар Яковлев. Кимнэ дьон бары хайы булла дии. Мин холобура маннык хосунун билэн бараммын хассын оскуола э садикка оҕоҕобун илдьибэппи. Онтук өйдө оҕолору барбат буолаллар ини. Десантер вообще кыайтарбаттар. Сунгария хабыллыбат, аргы баҕаһыннара хабыллыбат. Зодя хасын үлэлиирэ буолла. Сэтэллэр буолбакка. Хаар айан эмиэ тохтоото дии, тохтоон аһаа. Хаар айан вообще туох да күрэхтэһии буолбат билигин. Кинофестиваль билбэтим ээ. Свыше 50 человек ылааты эмиэ тохтуур буолла дии. Онно кинофестивальга сүүһүнэн киһи буолла. Садик работает, потому что родители тоже работают. Вот почему, наверное. Ата хаһан бу үлэлээр тэрилтэлэр барыта буллалларый? Отон үлэлээн бүтэллэрий? Онно быдан элбэх киһи правительство, отон правительство үлэлиэн наада диэбит курдук да. Эмиэ сиэхситээн эрэ да. Бииргэ эрэ кытынныҥ диэ, бэлэмнэнэн бэлэмнэн бараҥҥын диэ. Буола буола биһиги бу баҕабыт хоту буолбатах буолла ким даҕаны баҕарбатах бу коронавирус баан дойдуну хайыа диэн, сутуйуо диэн. Кубок чемпионов зрителей буолар үһү диэбиттэрэ до обеда, онтон после обеда уже под вопросом буолбут этэ. Модуҥҥа бара сылдьыбытым ону хаарбах буолла диэбитэ миэхэ Андриан. Андриан судья. Андриан Захаров ол иһин пока биллибэт. Так, ситуациялары. Эһигини тоҕо элбэх киһи уруйар буолуо дии. Уруйдархаҥҥа один говорит, откуда взять, если не работать. Батты дии, ити сылдьар. Мин ини эмиэтиэхпин маарыын эмиэппитин билигин өссө этиэм. Өскөтүн билигин бартан заморозик гына аһыахтара дии. Садик үлэлээбэт, оскуола үлэлээбэт, үөрэх заведениелар үлэлээбэттэр, спортивнай центрдар эмиэ тохтоон тураллар. Оччоҕуна Үлэ эмиэ үлэ үлэ эмиэ тохтоон хаалар да тэрилтэлэр игин да. Оччоҕуна биһи кредиттарбытын, ити ипотекаларбытын, нолуоктары эмиэ ону тэҥҥэ сразу заморозить гыныахтаахтар буоллаа дии, по чесноку көрөн көрдөххө. Аны биһини биһи Россияҕа олоробут дии. Россияны да бляха да явно через явно Нолуокпутун барытын ааҕа турара буолуо кредиттэрбитин. Биһи хайдах да түлүргэхпит суох буоллай. Хамнаспыт суох, үлэ суох. Үлэ суох, хамнас суох. Биһи өссө урбаанньыктар, предпринимателлэргэ вообще ыарахан. Трюмка холоро дьарыктанар дьону дьарыктааммыт онон олоруо буолла. Ону ким да көрбөт, эмиэ хачча суох. Хайдах төлүүбүтүй налогыбытын, арендабытын. Ону хайгылыр ини надеюсь, онно утары бараллара буоллар мин мин онтон олдум умутуктах хайыыбын ол диэн курдук. А, Европалар тохтоппуттар этэ, аха, биһи Россиялар эбит Вася. Это же Рашка. Манна вообще туох дойдубут. Дьахадаа дойду олоробут. Туох баар буола сыт, туох или туох баҕар буолуо окси, өлүксэй, матаннаан. Алтайдаан уолаттарбытын көрөбүт ма. Бу Алексей Ивановский сылдьар бу хара. Б. Тутум эргиллиэр кырсмен. Так, онно успейдаан кэпсээтим Оннук буолуохтаах, налогообложение кредит барыта тохтуохтаах. Ону тохтотоллор да уонна хаан да тохтоллор эбитэ буоллар. Ставки на ипотеку сказали по... Эс! Эти баар дии. Инньэ диэн кырдьык даҕаны мемасик баара дии. Вообще, Россияда вообще мокуистар бу быһала. Бу коронавирус аан дойдуга барытыгар били Америка былыр хаппыта, Кытай, Северная Корея, Филиппин оннук маннык короче барыта хабылнахтара дии биһиэннэрэ буоланна аһаан биһиэхэ кэлэрин кэтээн баһытабыт коронавирус. Ини кэлбитин кэннэ биирдэ айманабыт. Эрдэ хабыллыахтаа диэн хоох. Америка икки неделя буолла да хабыллыбыта. Полтора неделя буолла да. Аһа, Люка Атлетика буолбута оҕолорго, ээ, туохтарга, оҕолорго да, ити буоллаҕына икки күннээх программаларын бүгүн барытын оҥоро испиттэр үһү хатта диэн кэпсээбиттэрэ. Точно билбэппин, маарыын прямой эфиргэ биир киһиэхэ киирбиппэр инньэ диэбитэ. Бу икки күннээх күрэхтэһиилэрин биир күҥҥэ барытын симэн кээстэ диэбитэ. Вот. Ыһыах игин буолбат. А ты ыһыах сайыҥҥы барытын быһаараллар буолан хааччы буолбут. Вообще билигин араас эмтээһэллэрэ буоллар. Оннук буолла Вася Петрович. Элбэх киһи кырдьыгар даҕаны биһиэхэ официальнай быһыы этэллэр даҕаны ити официальный эрэ инти таһынан хас киһи дьүтү биллибэт буолла. Старичканы баран ыһаттыахха китайдары. Эй, маннык табыллыбат буолла. Хайаары гынаҕын ол? Ыһаттыахха диэн. Киилэр туох буруйдаахтарый онно? Киилэр эмиэ дьоннор ба, киилэр эмиэ тыыннаах хаала сатыыллар. Онно бааллар, онно баара буолуо дии саныыгын да ыарыы. Да ыраах ыарыһах манна кэлбитэ төһө өр буолбут билбэтим ээ төһө өр кэлбит. Манна WhatsApp көрүөллэр мин бу киһи ааҕаммын соһуйдум диэбит курдук. Бу форумҥа баар дьонтон 30 бырыһыана суох гыныахтаах оччоҕо. Алиэкспресстаан бүттүбүт, барыта бүттэ, кэллилэр бараллар. Ванга пророче гыммыт быһалаах этэ, батта иккитин үчүгэйбээтэ ыарыы кэлэр диэн. Дуо? Ванга коронавирус. Заберет миллионы жизней. Ванга предсказала. Коронавирус и когда появится лекарство. 22 О, о. Точно иду хайдахт. Нет, это все увидеть. Типичная пневмония. Ковид в 65 году. Вася Кычкапкапикин. Манахандара хаан хайыһар батахтар чалаана. Манна баар тугар интэриэһинэй кэпсиэхтэ. Симпсоны тоже. Симпсоны всегда право быһалаах да. Дикие вангалар быһалаах. Знакомый знакомый сверху говорит, что два подтвержденных случая в городе, только без паники, да? Георгий Данилов пишет. Арба хаарыан кроссовкаҥ заказ закаһыҥ тобуктаатаҕа дии, Владислав. Кроссовка этэ да, Nike или туох этэ дуу, шиповка этэ дуу. Чэ ничего. Паниканы тардыы суохха наада, Кытайга ыалдьааһын аҕайыы турар, сотору үчүгэй буолуо этэ, дело времени. Оннуга? Оннук эбитэ буоллар диэн биһиги эрэнэбит, оннук буоллун диэн баҕарабыт уонна. Макс видеомонтажтыыргар уһуларгын бэйэҥ самоучканнан үөрэммитиҥ дуу или специальноһын бэйэтэ оннуктуур? Бэйэм самоучка буоҕа буоллаа дии. Бу бугунньаххына бу бугунньахха Да хасын арый хасын эмиэ новость буолта буолуо Кимниин эрэ кэпсэтэрий Ити эттим дии кими медицинскэй тэрилтэҕэ үлэлиир билэр дьонноохпут диэн. Ону кытта кырдьык хайаан көрүөххэ сөп, стримнаан көрүөххэ сөп. Манна кэпсэтиэх курдук. Вот. Байда. Коптер вообще тема видно. Коптеры минник үчүгэй буолуо диэн, атын минник үчүгэй буолуо диэн аабытым гына бэйэм туттан бастакыбын тутуннум. Табаарыспыттан Яшка Протоповаттан ылсыбытым. Онно үчүгэй баатык көтүтэн көрөн манна үчүгэй эбит кырдьык. Тема эбит. Короче, хаайын ылыныам. Тас сайын бу бу ыарыыттан заказтыым дии саныыбын. Харчы булан заказтаабыт киһи кыракый вариана баар. Где-то чордончу курдук тыһыынчаҕа ылыахха сөп нормальный. Кыракый хаамыы кырайаһаннах Доктор Николай кытта оҥор кини бэрт санаалаах бу темаҕа Ээ дии Доктор Николай баар дии кырдьыктаан кини Дискорд диэни билэрэ дуо да Киирги-киирги шоуламаҥ вообще шоуламаҥ вообще шоу не туһанаабын DJI Spark ботах мини во-во үрдүс сөпкө эттэ DJI мини 249 граммов уже закон эҥин привлекайся гыммат тойтаххына свыше 200 250 граммов уже эн лицензиялаах докуменнаах буолуохтааххын онтон ол уже муокуй эмиэ акустическай коптер буолар Хокоҥҥо хапыллыбат онон муокуй көтөҕөн ханна баҕа көтөҕөн диэбит курдук Дота диэ Доталарга Ааспыкка уорга конференция конференцияҕа рекомендации по профилактике эппитэ ээ Николай Николай доктор доктор Николай эмиэ интэриэһинэй киһи Кинини кытта вообще туспа сюжет тостуохха сөп быһыылаах дии мин санаабар. Биир киһи аналиһа сарсын биллэрдин. Итини билбэтим Иван Павлов ити бүгүҥҥү сонун ити дьиҥнээҕин эрэ сымыйатын эрэ туох да диир кыаҕым суох. То WhatsApp сонуна дии WhatsApp сонуна то WhatsApp сонуна вот ким баар туох да ийэм хоруйан быгытан кэһэн сөп буо. Мин хоруйуохпун сөп били сүүс киһи гыдьыбыт диэтэхпинэ бары ыыта-ыыта олоруохтара дии Чемпионат игин да чемпионаттар уже тохтообуттара бүгүҥҥү так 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 туох буолла точно Оттон саха хүббэ-хүббэ билбэтим этэ, билбээбит даҕаны билбэккэ олоробут. Асан уже точно информация таххар а так дьиэҕитигэр олоруҥ туда-сюда игин диэтилэр. Но садик оскуола үлэлээбэт диэтилэр, садик туһунан тоҕо эрэ эппэтилэр дии. Коптера ытыалыырга ытыалыырга көҥүллэммиһэ колонияларга игин кэллэҕинэ туох эрэ диэтин коптеры ытыалыырга көҥүллэммитэ колонияларга игин кэллэ аа колония строгого режима тутахаайыга тиийдэҕинэ Паш оннук па мы уже кисти пока не будет так Дьокуускайга мааска оҥорор бу. Буолар үһүбүт боо туох дии саныыгыт? Эй, аны маннык ити өскөтүн ыдьаллар диэни гадьыбы дьоннору ханна идиэллэрий да кинилэри? Ким билэрий? Областнойга дьибэттэр ба. Аны эрэ изолированнай сиргэ дьэллэрэ буолуо да? Ким маны билэрий? Даже стримербит коронавирустаабыт курдук сөтөллөр олорор. Аты бүгүн Модуҥҥа баран кэллим ээ. Наһаа кырдьыбатым ини. Дьон боҕону көрүстүм, нороболостум. Мужское здоровье, здоровье, семья тематыгар да дии. Модун үлэлиир, Марын үлэлии турар да Марын бары үлэлии сылдьаллар этэ. Но күрэхтэһиигин барыта хабыллыбыт диэн эппиттэрэ. Онон биһиги даҕаны сотору хасыҥатын диэбэтэхтэрэ, просто бу биһигини эмиэ кэтэһэн олоробут диэбиттэрэ туох дииллэрин. А Чеченкаҕа да? Медцентрга да? Медцентрга да? Ама да медцентрга буолбата ини. Или медцентрга вообще замуруйдаһаллар билбэтим ээ. Чеченка, Чеченка диэ. Ватсапка уопсайынан оннук-маннык сымыйа сураҕы, провокация, паника өттүнэн наһаа тарҕаталлар. Онно кырдьаҕас дьон барахсаттар көрө-көрө долгуй да долгуй, паникала да паникала, омуннара да бэрт. Оннук баар аа. Бассааппа хата батсааппа сымыйа сонуннар. Инфекционнай балыыһаҕа изоляторга буохтарын сөп, ээ сөп-сөп. Мырааҥҥа диэн дьиикэй дии. Гражданга Севернай Кореяҕа биир киһи ыалдьыбыт ыалдьыбытын ытан биспиттэр диэн баара дии дьиҥнээх дуо? Э ымыйа ини мем буолуо дии. Мем быһалаахпыт. Там мем диэн ол шутка көрүдьүөстээн оҥорон ыыппыттар диэбит курдук. Так жесткайдар батта строгайдар ол иһин онно сиэттэрэннэр оҥорбуттара буолуо. Алаас санаторийга оҥорбуттара быһалааҕа дии. Ээ дии алаастан ханна эрэ ити туох диэккэ Борисовка диэки да? Ол кэниэмэ. Алас. Гостиница Алас. Алас, Алас, Алас. Алкомаркет. Нет, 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 нет. Нет, нет, булбатым. Монетах дии. Монетаха да. Сбордан эһилгэ да. Манна да. Ханты. Манна да. Э, бу диэккэтэ да. Манна барда да. Монетах. Бу турар дии. Орусска буллум батта. Сбор. Хозяйственный корпус. Так, алаас санаторийга оҥорбуттар. Коронавирус туһунан толкуйдааман эһиги Конституцияҕа уларытыы киирэрин хайдах куоластыыргытын толкуйдаан. Ким Чен Ын базуканан ытыалаатаҕа. Абырал диэҥҥэ. Атын элбэх информация кэлэрэ буолуо дии, барытыгар усуйанан бу биһиги билигин билбэккэ боппуруос бөҕөтө үөскүүр, онтуларга иһин эпиэттэр кэлэллэрэ буолла сахсан. Медицина. Выборы мухлюйдаан айдаан тардан эрэллэр быһалаах дьон электронно куоластаатыннар диэн. Туох выборын этэҕитий? Туох выбора буоларый? Вообще тэбэккэ олороҕун. Тугу эрэ выборы син сыһыараатыгыт дии, политика иһин диигит дии, машина дэбэккэ олорон чиэһинэ этэбин. Оскуола оҕолорун ыстырааптыыллара буолуо дуо? Туох диэн ыстырааптыылларый? Алексей Артамонов. Оскуола оҕолоро аһасыҥҥаттан сылдьыбаттар. Э, абырал дии. Абырал санаторий. Ага. Өйдөөтүм аа. Борисовка диэки дии. Понял. Манна бу туох эҥин да? Кимнээн этэй? Эмиэ манна детскай туох баабыта. Уу, умнан кэстим. Сосновый бор аа, во чугас эбит оҕолортон. Индия күнүтэ. Киэһэ милицияны ынырык элбэх киһи этэ, дьон пакетынан эмп ылан тахсалларын көрөн паникалыы сыстым. Вот эти эффект толпы диэбит курдук да, биир киһи паникалаата бары паникалаан муннук омунуран диэбит курдук. Нэдиэлэ бүтүүтэ тохтуулар эбитэ буоллар. Хаччы хамсатаарылар ити барыта Макс Пыня сүөһү пять раз тураары. Тугуй пыня диэн? Мааҕын Казмаркетка дьоннор туалетнай кумааҕыны ылбыттар аҕа этэ, продуктовайдарга эмээхситтэр тушенканы бүтэрбиттэр. Тушенка бөҕөтө туохха баар дии. Мин диэм аттыгар инньэ оптуойга баарын тураллар этэ. Асын таха дьүк эссе оптуойдуу. Так, 22 Конституция уларытаары гыналлар. Путин бу президени президеннаах срога сотуллан хаалар диэн. Оннук буоллаҕына Путин вечный президент буолар. Паха! А, ти Путин айдааны этэҕит Арбатуар мемнар бааллар этэ Путин тылыгар турбат диэн диэби курдук. Оччоҕуна ньоһоттордоҕуна да, Конституцияны да дьиикэй дии. Э, Путины пыня диигит дии, ясно. Ыраах истэ. Манна тиийдибит да, коронавирустан Путинга тиийдибит да. Так вообще сытылык буолар эбитэ буолар. Астына ол оскуолаҕа барбат буолла. Диир курдук. Чэ. Манан эфирбытын түбүктүү буоллахпыт дии. Тугу эргитэн аҕала-аҕала кэпсэтэ сатыы олоруохпутуй батта. Асын өссө киирэ сылдьыахпыт уонна арыый да элбэх информацияны хомуйа сатыам. Кэпсэтиэхпит дии Манна сайтары ЕСИА-ҕа киирэн үчүгэйдик көрөөрү официальнай информациялар иннэ бааллар. Спорт Якутия киирэ сылдьыбатым дии. Туох диэбиттэрий? Спорт в Якутии приостановлен из-за коронавируса. В республике отменяются все спортивные соревнования. Это был мне. Ол же копируйдаабыттар онно манна туруорбуттар диэби курдук. Б. Однако тренировочные мероприятия спортсменов по видам спорта будут продолжены в штатном режиме, но при условии, что в занятия будут вовлечены не более 50 человек. Аата Чөрүн тоҕус киһини дьарыктыахпын эптиэбит курдук да Чөрүн тоҕус киһи дьарыктыны киирэн эптиэбит курдук да Киһи күлүөх даҕаны, эмиэ даҕаны. Харсын билбэтим, аты киэһэлик эмиэ прямойдуур инибит дии. Олоппоспун киллэриэххин да, ото бу камерабын бэйэм хайаабытым дии, киннээх фоммун барытын размывайдаатын диэн. Онно холодильнигым диэбит курдук барыта көстөн турбатын гына. Чэ, манан түмүктүөххэ чаасын киирэ сылдьыахпыт. Что закон? Отказ. Там 50 человек да. Интэриэһинэй. Чэ, хастан өссө киирэ сылдьыахпыт, онно кэпсэтиэхпит. Анонс баар буолуоҕа Инстаграммар сториспар көрө сылдьаарын. Тэп ориентировочно 9 чааска, 10 чааска ким буолуо. Эрдэлээбэтэхпитинэ. Чэ, саҥа диэри здоровье буолуҥ, харыстанын, бэҕэтин харыстаан. Э, витамин С обязательно иһэ дьахыт надо, иммунитеккытын күүһүрдүн. Вот. Чэ, пока бары. Ыалдьыма.